Karnataka ki Dharwad laiba SDM College of Medical Sciences and Hospital da Yamdrabada Mahairoi Humfutaru coronavirus positive oikre. Meghalaya khaktada nattana awang nongpok lamdam sinba thungna Congress ki mayokta lautunabagi thausil ama chatharakpa thengnare haina ngasi Congress party na pongdokre. World Meetai Council WMC amasung CSO taratarukna hana lauthokiba matung ina haukiba ahingnongyai state sinba thungna pung humfutarani thoigi general strike santi oina chathari. Amadi police na fazin khiba atsum ansam amadi KSO gi luching batarani thoi ngasi nungthil gi pung ani fawbagi manungda thadorak tabat tarabadi Manipur pumbada total shutdown chathagani hairi. Miyamna government na piba COVID-19 ki SOP sing ningthina ngakna chatuna chathokpa matamda mask upiba sanitizer sizinaba khutsa seng na toina hambiba amasung foot taruk ki distance ngakna chatpa haiba chatna kanglon sing asi tung induna COVID-19 dagi ngakthok minasi loina na chahi tarani pagi mathakta leiba mioi singna COVID-19 vaccine soidana kapthok piyu. Hauzik pau sandok na pizari. Karnataka gi Dharwad leiba SDM College of Medical Sciences and Hospital da ngasi yamdrabada mahairoi humfutaru coronavirus positive oikre hairi. Pau asina hai checksin thorang lokhatpa oina college asigi hostel ani seal tausin kare. College asida mahairoi chamri leibada mahairoi chahumdi COVID-19 test tawre hairi. Chayol amagi mamangda college asida mahairoi singi thoram ama pangthokiba aduna laichat asi sandorakpa oigani haina panari. Official singna mahairoi singda luhong kai hongba function amasung culture gi oiba miyam tinba thoram singda saruk yadana basu khangan kare. College asigi mahairoi sing amasung staff amata chithadana COVID vaccine kapkhre adubu record adu yengsinba mathau tari hairi. Meghalaya khaktada natana awang nongpok lamdam sinba thungna Congress ki mayokta lautunabagi thausil ama chatharakpa thengnare haina ngasi Congress party na phongdokre. Meghalaya da Congress ki MLA punna tarataret laibagi manungda Daranithoi Trinamool Congress da yawkraba matungda Congress na wafam asi phongdokkibani. Ngarangi thodok asina Congress asi Meghalaya da makhatana opposition party oidre haiba takle. Trinamool na loinamak paisin kare haina Congress MP amasung West Bengal gi Congress unit ki President Adir Ranjan Chaudhary na agency singda phongdokhi. Congress pu machet thokna thugaina basin basi Meghalaya khaktada natte masidi awang nongpok lamdam sinba thungna chathaba thengnare haina Chaudhary na haikhi. Congress MLA Singh asi mahakki Trinamool gi symbol da hana mikhal thengna handuna party asigi MLA oihanduna party asida changhanba ngambra yengu haina Chaudhary na West Bengal ki Chief Minister Mamata Banerjee da singnakhi. World Meetai Council WMC amasung CSO taratarukna hana lauthokiba matung inna haukiba hingnongyai state sinba thungna pung humfutarani thoigi general strike santi oina chathari. Meetai Maitai bu scheduled tribe ki list ta chalhannaba Manipur government na Maitai gi ethnography amadi socio-economic report Union Ministry of Tribal Affairs ta thadrabadi November gi tang kun manga dagi hauduna pung humfutrani thoi gi general strike Manipur pumbada kauragani haina WMC na mamangda lauthokibani. General strike asida essential servicing, health department, medical ga mari leinabasing, electricity, water supply, fire service amasung media gi oina athingba thamloi haina WMC na khanganki. Manipur gi mafam ayambada general strike asina maram oiraga petrol pump amasung karbar gi mafam sing thonglon ki. Mafam kharada ban manungda lambida gari chatpa uki. Kwairamban bazar da potfam khara thong hangnaki. School, college, dukan, kaithel sing, bank amadi atai government amasung private ki loisang ayamba thonglon ki. Police na mafam kayada pamdaba thodok thoktanaba checksin thorang laukhatli. Manipur government da Maitai Singbu scheduled tribe ki list da Sannabagi recommendation thabiyu haina hanna haizabada tabidabana
ताबीदना लैथोकपगी मायोक्ता यानिंगदबा फोंदोक्तुना ngasi स्टेट सिनबा थोंगना हौकिबा पुंग 63 की जनरल स्ट्राइक असिना बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट तसु चाउना कायबा पीखरे पैसेंजर गाड़ी अमता चेन खिद्रे जनरल स्ट्राइक असिना एसेंशियल सर्विसिंग वाटर सप्लाई इलेक्ट्रिसिटी फायर सर्विस अमदी मेडियादी कौंसिलोय हाइरी ऑल ट्राइबल स्टूडेंट यूनियन मणिपुर आजसुमना नेशनल हाईवे दा मतम कक्तन कौरिबा इकोनॉमिक ब्लॉकेट का मरी लेनना नुंगबादा आजसुम अंसाम अमदी केएसओ की लुचिंगबा 32 मणिपुर पुलिस ना ngarang फाजन खरे थौदोक असिगी मतंगदा आजसुमना थादोरकपा चेरोल अमदा फाजन खरबा माइरोय 32 असि ngasi नुंगथिलगी पुंग अनि फावगी मनुंगदा थादोक पिरकनबा खंगन खरे करिगुंबा पुंगफा मसिदा मखोयबो थादोरक्तबा तारबदी मणिपुर पुंबदा टोटल शटडाउन चथगनी अमसुंग मसिदा थोरकपा अफफतगी दायित्व मणिपुर गवर्नमेंट पुगदबनी हाइखरे मरगसिदा ngarang numidang imphal tamna lakpa malpuba gari sing economic blockade sawatpani chingnaba singna national highway 2 gi sanapati da nung langsinduna attack tawkhre hairi attack aduda gari gi mamang glass khara akai atoi nangki mi asok apan thokpaki paudi laiti atsum amasung masigi federating unit singna kauba matam kaktaba economic blockade asina maram oiduna gari chamarom ngarang maugeta panduna laiki adum oinama gari sing adu पुलिस कमांडो सिंगना ngaksendu numidang athengbada imphal yoraki All Tribal Students Union Atsum All Naga Students Association Manipur Ansam Kuki Students Organization KSO amadi Atsum gi federating unit singna matam kaktaba economic blockade asi kaubani Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 asi assembly akhanaba session ama kauduna khanabiu haibada government na tasinaduna laithok I haraduna atsumna economic blockade asi kaukibani khongjang asi November 22 gi ahing nongyai dagi kaukibani paugi marak thatna aten ba break amtang lominasi kaidowino kanano kaigino kaidobiyo masipumna Noi lebedi gari ahan maga tongmo ngamdrone pura laga tongni khaliba namai doi kaidro senbun puthokga leibedi ngamdra senbun puthokna leiba ngamdrasu imphal finance na salo ai ju ahan ba lei ngamdana imphal finance tagi loan oine lori imphal finance na nongbu manung da gari loan lobu yab tong chaba pizeri adom na pam makhal gi gari kudingma lobu be yagni ब्रेकी बतुंगदा तरामना उक्चरी मखाता बपाव हौकी बपुंग कुनमरी असिदा मणिपुर दा मियोय कुनमरी नौना कोविड-19 पॉजिटिव ओइखरे लैना आसिना मरम ओइदुना मियोय अमा मखाताना लैखिद्रे पुंगफम मसिदा सैंपल पुना लिस्टिंग अमा चाट्रुक हुंफु टेस्ट तोबदा हाइरिबा अनौबा केस सिंग असि कंफर्म तौखिबनी हाइना कोविड-19 कमांड कंट्रोल रूम ना फोंदोखरे पॉजिटिविटी रेट असि चादा अमा दशमिक मरी ओइखी हाइरिबा पुंगफम मसिदा मियोय तरा कोविड तगी फगलक्तुना डिस्चार्ज तौखी कोविड-19 कमांड कंट्रोल रूम दगी थादोरकपा चेरोल अमना हाइरी हौजिक स्टेट असिगी कोविड-19 केस मसिंग असि लाख अमा लिसिंग कुनमंगा हुंफुतरा यौरे लोइनना सिकिबा मसिंग ना लिसिंग अमा चमापल हुंफुतरुकनी मिखल थेंगनगदबा मिरेप सिंगी चंगदबा यादबा क्वालिफिकेशन खरा थमलबा मतमददा मतिक चाबा मिहुत खंदुना हेना फबा लैंगाक सेंबा ओइथोकनी हाइबा हिरमदा ngasi थांगमैबन की थाउ ग्राउंड डिबेटिंग कंपटीशन अमा पांगथोखरे थरम अदु कोइजम कामिनी देवी मेमोरियल लाइब्रेरी KKDML अमदी थाउ इन्फॉर्मेशन सेंटर की 32 सुबा मपौ कुमोनगा मरी लेनना यूथ कलेक्टिव मणिपुर YCM अमदी डिबेटर्स यूनियन मणिपुर गा खुचम नदुना पांगथोखिबनी खना नैनबगी थरम अदुदा एडवोकेट डॉक्टर CH नरेंद्रन स्पीकर ओइदुना डिबेटर तरुक सरुक याखी डिबेटिंग कंपटीशन अदु KKDML अमदी थाउ इन्फॉर्मेशन सेंटर की पेट्रोन इन चीफ अमसुंग मणिपुर की तरा सुबा चीफ मिनिस्टर ओइरंबा राधा विनोद कोइजम KKDML की चेयरमैन KS मोमोन थाउ की प्रेसिडेंट एन रंजित नमरु ओइबा मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक याखी थरम अदुदा हानगी चीफ मिनिस्टर राधा विनोद कोइजमना कोइजम कामिनी देवी मेमोरियल लाइब्रेरी KKDML अमदी थाउ इन्फॉर्मेशन सेंटर की मतांगदा पल्लदुना लमदम असिगी इनखदलकलिबा नहासिंगदा अचुंबा लौसिंग पीदुना अचंगबा तुंगी युम्बिरेल पुथोकनबा पांडमदा लाइब्रेरी असि सेमगतखिबनी मखाताना असिगुंबा लाइब्रेरी असिना लौसिंगी पुकै ओइदुना लमदम असिबु अचुंबा माइकैदा पुरकपदा अचौबा थौदांग लौबा ngamba ओइसनु हाइखी कोइजम कामिनी देवी
Memorial Library asi mahaki apokpi Koizam Kamini Devi gi mingda linkhatkibani hainasu Radha Binodna phongdokhi. 2009 November 18 Mathematics Education Minister Sri L. Jayantakumar Singh na Library Amasung Center Information Center ani asi inaugurate taw. Library asi ay imagi minda Koizam Kamini Devi gi minda maming tholi ay imagi min puthokchari basi ima aduna maki baca mapan nupan nupi ema ay kwai to mani ekoi mayam asi sebak na ba right ta manna bo honara koda kan na no jiwa wa jiwa adugumba spirit to library sidai knowledge ki pukai wo hai laga Manipur ki Naharol Singh Sengar na bo honara ba Manipur ki Naharol Singh da ज्ञान पीना न होना बड़ा अचौबा लम्जिंग अमा ओइना न बा खानदुना दुमाइन थमजगी बने Malem gi atai mafam singda pangthokna bagum UN International Day of Fortnight campaign for the elimination of violence against women Orange the World and Violence Against Women Now haiba thimda One Stop Center DC Complex Bishnupurda pangthokre. Ministry of Women and Child Development, Action Aid Association of India, People's Resource Development Association (PRDA), Bishnupur One Stop Center amasung Bishnupur and Childline Bishnupur na thoram asi punna sinduna pangthokhi. Thoram aduda Bishnupur Social Welfare gi DPO TI Santibala, PRDA Bishnupur gi Secretary L Suranjoy, Childline Bishnupur gi Coordinator S Rebecca amasung NLF gi M Rameshwari na maru oiba myoising oina sarugyakhi. Sarugya ki basing na nupi gi mayokta chathaba miyot minay leblasi haiba kholaw kaya su lawki. El Suranjoy na hai ki Bishnupur district na nupi da chathaba miyot minay asi leblasi haiba mapaw puraduna district asigi Laimaram Waroiching Kwasify Thanga Iting Karang amasung tongan ba mafam singda campaign asi numit 10 mga chupna pangthokani. Jiribam district ke Chingdong Laikai da Laiba MSRLM gi office da Block Mission Management Unit Jiribam CD Block MSRLM Department of Rural Development and Panchayati Raj Government of Manipur na senduna Azadi ka Amrit Mahotsav 2021 gi manung channa Sanitation Week ki tharamama pangthokre. Tharamat ga mari lenana Block Mission gi Manager BMMU Jiribam CD Block Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM gi Wahengbam Premchand Nahai ki PHED Department amadi Chief Medical Officer ga khutsam naraga sanitation gi saruk ama oina PHED na water testing amadi BP blood group amasung sugar test tawduna self help group ki members singda luna na da yektana laina ba paujel piba oina sanitation week asi pangthok jabani haiki. Imphal East की जिला परिषद मेंबर सेराम निकेनबू थोंगजू असेंबली कंस्टिट्युएंसी की प्रदेश कांग्रेस कमिटी की को-ऑप्टेड मेंबर ओइना हापखरे. द मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी MPCC ना हिरम असिगी मतंगदा ऑर्डर अमा थोखरे. सेराम निकेन असि हौकिबा फेब्रुवारी थादा इंडियन नेशनल कांग्रेस ता याउदुना हौजिक मणिपुर की इंग्लिशिंग अनि कुनिथोय की जनरल इलेक्शन दा थोंगजू AC दगी मिखल थेंगनदबा सेम सारी. Manipur State AIDS Control Society ki Assistant Director oina chahi tara thabak tawraba matungda Seram Neken asi tonganba media house sing dasu journalist ama oina thabak tawrakhi loinana tongan ba award kaya su fangkhre. Paugi marak thatna atenba break amaga mungdawminasi. Leihau Kunai Kanba Luptin Lakalgi Mapo Kumon Foundation Dega Mari Lainana Pangthok Saba Hayengi Dama Gelhomi Ekoi Pulasi Haiba Wakal Parinda Lakalga Kusam Naduna Chatminariba Farmers Club, Ikal, Isak, Lipul, Amadi Puyana, Puthok Saba, Leivak Ningba, Amadi, Matamisay Taramatoika, Pongzabagi, Tauramama, Lakliba, Poinu Gitaret Nipanba, Irai Numit, Inkum Zali Singaniga Kungamatoi, December Gitarik Tarada, Awang Biosida Leiba, Asa Cinema Holda, Pangtok Seragani. Isay Singasibu, Sakpigadaba, Saisak Pasindi, Lakshmi Thongram, Pinky Saikom, Amrika Sorokhaibam, Arvin Nachingwani.
मसिदसु नतना अतोप सैसक्प कया अमसु मियामदा खुदोल तमजगनी थौरम असिदा आइमोल खोदाम फाइ खुलगी खुंजा सिंगना आइमोल जगोई किमार्क्स की जगोई कांगलोफना थौगल जगोई खुदोल तमबिगनी हाइरिबा थौरम असिदा इरेसा सिंगना सरुक याबियु थौरम मपुंग फानबियु येलहोमी गी लिपुल चेलहनबियु हाइना लकलना नोलुकना पाउजिनजरी ब्रेक की मतुंगदा मखाता बपाव मपानदगी पुसलक्पा मौंग मतौसिंग असी हापचंदना हानगी लेजरमलिबा फजरबा मणिपुर की जगोई साथेक सिंग असी अदुमक ngakna thamsi haina आर्ट एंड कल्चर की कमिश्नर एम जॉय सिंह ना फोंदोखरी निमिता देवी नृत्य आश्रम सिंधुना मंगलाचरण हरिनाम प्रचार कृष्ण विराहा अमदी खंडिताबु ताकपी तंबीबा अमदी पुथोकपगी थौरम अमंगसी सगोलबंद लैबा विजय गोविंद जी की श्री श्री राजेश्वरी मंडपता सरुक यारदुना वाफम असी जॉय ना फोंदोखिबनी थौरम असी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सेंथंग मखादा पुथोकपनी थौरम अदुदा गुरु बाबू मेमोरियल 2020 अमदी 2021 अवार्ड सु येंथोकी अवार्ड असिदा लुपा लिसिंग मंगा मुकाफी अमा अमदी मेमेंटो याउरी जगोई इसे हवाई लुपा पोपगा अनीमद चंगदब याद्रब मैगोलगी लेरब आर्ट फॉर्म हाइजनबी करी हाइजोगी मैम फोंदों खंद्रे अगोना करी क्लास 10 मैलोना वारी हाइफेट तमें फरक चावना परें अनी खतंग याम फजन रस खंगब ओजा गुरु खर नतना कनाना पासोक ताब चनबगे पुनमक पासोक चनबने अर्थसीने तापदी करीगुब जगोई इसेगी खाद्रगू कई खानब होना खागना हेन महौ फंगनी वखल बारियाम मराइमई नियामई अमदी रियामई असम मणिपुर नागालैंड की अहानब कन्वेंशन अमंगसी तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट के मनुंग चनबा रांगखुंग पार्ट 1 कमन ग्राउंड पांगथोखरे थौरम अदु फाइंडिंग रूट्स वेटिंग सूट्स हाइब हिरमदा पांगथोकी कन्वेंशन असिगी मरोइब पांदमदी बारियाम मारियामई नियामई अमदी रियामई सागै असिगी मरक्ता नुक्सी चानब शांति अमसुंग नुंगाई याइफब पुरकनबनी हाइरी कन्वेंशन असिगी मोन्यूमेंट अमा थौरम की चेयरमैन नामथ्योइदांग एस रियामईना माइखुम हांगदोखी खौपुमदगी लाकपा मियोइसिंगना नाटकी ओइबा लाइसोन तिनसोन अमसुंग जगोइना चिंबा रांगखोंग खुंदा खुदोल तमखी डॉक्टर किंथुइजांग मेरानमईना सोवेनियर अमसु रिलीज तौखी लोइनना थौरम अदुदा सागैगी लुचिंबा कयाना वांगांखी Women and Freedom Struggle haiba wakhalonda Imphal gi Palace Compound leiba Iboyama Sumang Lila Sangleda nupi ngaktana sanaba Sumang Lila gi competition hokre. Competition asi Department of Art and Culture na sinbani India na ning tamlakpa chahi 53 surakpaga mari leinana lebak sinba thungna pangthok liba Azadi ka Amrit Mahotsav ki manung channa competition asi pangthok pani hairi. Numit nipani chumna chathagadaba competition asi da nupi lila party nipanna saruk yari. Competition haudopa numita Malom Pantrabi Association gi Lilaroi Singna Sanaba Nupi Langi Ahanba Mairi Haina Mingthonba Lila Miyam da Kudol Tamki Thoram Masiga Mari Lainana Department of Art and Culture gi Commissioner M Joy Singna Haiki Nupi Sumang Lila Competition Pangthokpa Haibasi Nupi Singbu Sawatpani
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯔꯣꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯈꯪꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯂꯤꯂꯥ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯂꯤꯂꯥꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯗꯨꯇꯃꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯖꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ Asigi tang kunithoidagi Sibong Youth Club na sinduna S Khudeng Thabi Playground da chatharakiba Jubilee Tournament ngasi loisin khare. Ngasigi tournament loisin bagi thorom aduda Technopal gi Deputy Commissioner Laurembam Bikram, Hill Tribal Council Man Moregi President Jangmang Haukip amadi Sibong Khul Chief Pacho Kom na maru oiba Miyoi Singh oina saruk yaki. Football tournament asigi final match da S Moljol Youth Club amadi Chaleb Youth Club anina sanabada goal Mari Amada Chaleb Youth Club na champion oiki. Kita hitam mau. Cuti apa mini kita ham. Hauzik aroibada maroiba pau amukhana. Karnataka gi Dharwad laiba SDM College of Medical Sciences and Hospital da yamdrabada mahairoi humfutaru coronavirus positive oikre. Meghalaya khaktada natana awang nongpok lamdam sinba thungna Congress ki mayokta lautuna bagi thausil ama chatharakpa thengnari haina ngasi Congress party na phongdokre. World Mitai Council WMC amasung CSO taratarukna hana lauthokiba matung ina haukiba ahing nongyai state sinba thungna pung humfutarani thoigi general strike santi oina chathari. Amadi police na fazin kiba atsum ansam amadi KSO gi luching batarani thoi ngasi nungthil gi pung ani fawbagi manungda thadoraktaba tarabadi Manipur pumbada total shutdown chathagani hairi. Pony TV ki numidangi pawmit eng tabiri basingbu amuk hana khurumzari.